Buenos días, amigas. For starters, no he grabado nada toda esta semana, amigas. I don't know why. No sé qué pasó. A lo mejor fue por el trabajo. But here I am anyways. Hoy es viernes. De hecho, tengo que subir este video hoy, amigas. Y no tengo nada. Like, I don't even know if this video is gonna go up today, but anyways, amigas, I just did my skincare, not my skin, what the hell am I saying now? Apenas me lavé la cara y el día de hoy, literal ni siquiera sé lo que voy a hacer hoy. Lo único que sé es que hoy me voy a poner a limpiar toda la casa, amigas, porque hello, lo tengo todo cochino, toda podrida. But anyways, so we're gonna be doing that. You know what? Let's just chit chat and sit down y hablar con ustedes. Y yeah, and let's see where the day goes on, amigas, porque literal, el día de hoy también todavía tengo que ir de compras de mandado, porque también necesito que hacer eso el día de hoy. But yeah, amigas, ya me compré otra nueva Beauty Johnson toner. Mi parte favorita es que you can like mix it, which I think is pretty cool. Look at that, I like that. Okay, but can we talk about my skin lately, amigas? No he comido, let's say, azúcar. I think it's azúcar que no he comido, or snacks, o cochinadas. Yeah, amigas, me fijo que últimamente, obviamente, no he comido azúcar últimamente, which, surprisingly, that's a surprise. Smooth, amigas. No hay granitos ni nada de eso. Like, maybe just a few bumps aquí en la frente. Siempre tengo algo aquí en la frente, amigas. But you know what? It's whatever. But skin is looking good lately, amigos. Like, hello. Tampoco no he tomado tanto café como antes, amigas, and that totally cleared up my skin. Les digo, no está tan bueno tomar tanto café, amigas, because we all know that it's not good. No está bueno. Pero de vez en cuando se puede tomar uno el cafecito, you know. Una vez al año no hace el baño. I haven't gone to TJ Maxx since last week, amigas. Literal, ni siquiera no tengo que ir. Pues, obviamente, no quiero estar gastando tanto dinero para este mes, amigas, porque tengo tantos gastos este mes. Like, hello, I don't want to be going shopping y seguir gastando más. So, you know what? We're going to be responsible. Vamos a ser una adulta y no vamos a gastar, amigas, ¿ok? Because we're just trying to save up. Quiero estar guardando bien el dinero, amigas, y no estar echándolo a perder de puras compras, you know? Ya, a lo mejor les llevo conmigo en mi día normal, amigas, o en los días que, a lo mejor el día de hoy les puedo enseñar lo que hago en mi día, lo que hago en mi día normal, amigas, o los días que no me voy de compras o algo así, amigas. But yeah, I can totally be doing that today, which is a pretty good idea. Siempre les enseño mis hauls y todo eso cuando voy de compras, pero el día de hoy les puedo enseñar lo que hago normalmente, amigas. But anyways, el día de hoy me voy a poner a limpiar toda la casa, which is pretty boring. Así que no les voy a enseñar eso porque qué aburrido. Amigas, me enfermé de la garganta. I don't know if you guys can tell, but tengo la garganta tan ronca. I feel like I sound like a man, hello. But anyways, me enfermé los últimos dos o tres días, creo que ya han pasado, amiga. Y todavía sigo un poquito enferma. And yeah, me estaba doliendo la cabeza, but I feel so much better today, amigas. So that's good news. If you guys are wondering, siempre uso mi eyelash serum, which is this one from Etude. No les voy a mentir, sí me está sirviendo para que me crezca las pestañas, amigas. Esto nomás a veces me lo pongo por las mañanas o por las noches, por si se me olvida. But normalmente me lo pongo por las mañanas, amigas. Y que sí me está sirviendo para las pestañas, amigas. Okay, skincare is done, amigas. Looking so freaking good. But anyways, les quería enseñar algo, amigas. Estos shelves que puse arriba, amigas, donde está todo mis bloqueadores de sol y toners, amigas, which I thought it was pretty cool. And yeah, I added this photo aquí, amigas, but yeah, mi novio instaló estos, amigas, which I thought it was pretty nice. And it just adds another touch of my vanity. But yeah, amigas, I thought that was pretty nice. But anyways, ahora sí,
vamos a continuar con nuestro día. Hello there, amigas. Estamos ahorita en mi baño, ahorita como pueden ver. But les quería enseñar algo que me compré y de hecho la prendí a la foto y les quería enseñar cómo me salió. La verdad sí me quedaba un poquito chido, dejo les enseño. Y emprendié la foto de la ciudad de Zacatecas, amigas, which I thought it was really adorable. Like, me encantó demasiado. Y the frame, I bought it from Goodwill, que me costó muy barato, nomás a $7. Because a la tienda me costó $30, amigas. Me iba a costar $30, but I went to Goodwill and it was pretty cheap. But me encantó demasiado, amigas, And I was thinking maybe ponerlo ahí arriba in one of the empty walls, which I think it would look nice, amigas, but yeah, that I will show you guys. Es el siguiente día, amigas. I just finished doing my skincare y todo eso. Como pueden ver, me salió un pinche grano aquí, amigas. Like, I don't even know how that happened. Siempre me cuido en lo que me como y todo eso. So, I don't know how that freaking happened. Freaking mad. But anyways, apenas terminé de acabar mi agua de limón, que siempre me tomo por las mañanas, amigas. Les recomiendo tomarse un agua de limón para que les limpie adentro y todo eso. So, lo primero que siempre me tomo cuando me despierto, because it is very good. Y también bueno para la piel, amigas. So, We love. But anyways, amigas, ahorita me voy a planchar el cabello. Actually, no, me voy a enchinar el cabello, amigas, because quiero salir el día de hoy. So, let's do that. Hello there, amigas. Ya han pasado una semana y I did not post, ni siquiera subí el otro viernes porque no tenía lo suficiente de grabar y todo eso, amigas. So, yeah, here we are now. It is viernes. Voy a subir este vlog hoy. Y ni siquiera he editado nada. But here we are. Anyways, so amigas, apenas terminé de limpiar toda la casa. Por eso me veo toda fodonga y todo eso. But lo bueno es que por fin ya hice todo eso. So, but today, amigas, I wanted to go to TJ Maxx y ver lo que hay de nuevo hay por ahí, amigas. And nomás me quería comprar unas cosillas también. So I'll probably do like a little mini haul más al ratito. But anyways, so ahorita me voy a maquillar para alistarme y todo eso, para no verme fodonga y sentirme por lo menos más put together. Hoy es viernes, amigas, so a lo mejor va a estar lleno la tienda, porque siempre está lleno los viernes a lunes. I'm gonna put a little bit of hyaluronic acid, amigas, para que me hidrante un poquito la cara y me brilla poquito, because me han salido granos aquí en la frente, amigas. Bueno, me ha estado ayudando la pomada que me he estado poniendo y la verdad me sirve muy bien. Me ha inflado los granos, amigos, and yeah. Por fin se ha puesto tan frío aquí en Florida, amigas. Si ustedes no saben, siempre hace demasiado calor aquí en Florida. O sea, nunca, nunca hace frío, amigas. Y por fin, toda esta semana va a estar siendo frío, amigas. And that's like un milagro, because hello, ¿desde cuándo hace frío aquí? Jamás, like literal jamás, amigas. So I am like so freaking excited. Ahorita traigo la ventana abierta ahorita porque abierta para que entre el frío y todo eso, amigas. It feels so nice. Se siente tan bien, amigas. Me encanta demasiado el frío y más cada vez cuando visito México, amigas. Por diciembre me encanta demasiado el frío por allá. Like, oh my gosh, it feels so freaking nice. I do want to go ahead and go to TJ Maxx too, amigas. And try to look for those bow brushes. Salieron con unas nuevas brochas que tienen moñitos, amigas. Like, it looks really adorable. Me encantó demasiado. Y obviamente son color rosados. No, like, necesito más brochas, amigas. But these ones, oh my gosh, me encantaron demasiado, amigas. So, I've been on a hunt for them since last week, amigas, y todavía no las he encontrado ni en tiendas ni nada, amigas. So, quiero ir hoy también y buscarlas, a ver si la tienen en TJ Maxx hoy. Because
Esos brushes me tienen vuelta como loca. Like, I have these, but like, they're like basic, you know? Y me encantaron esas brochas con moñitos y rosados. Like, hello? It's so freaking pretty. I gotta freaking have it in my hands. So we're gonna go and look for that today. Siento que no me he maquillado en tanto tiempo, amigas. O sea, literal, se siente tan bien para... Se siente tan bien que uno se arregla, you know? Like, me siento tan bien cuando yo me maquillo y me pongo algo bonito. So I'm feeling my best, you know? Like, put feel together. We're gonna go with my favorite blush. Actually, you know what? Como casi no uso the Kylie and Kendall one, voy a ir con esta el día de hoy. Que la tengo que usar, amigas. Y hoy la voy a usar. Y voy a ir un poquito con mi favorita. Now we're gonna curl my eyelashes. Eyelashes are done. They came out a little bit crusty today, but you know what? Who gives a damn? Now let's go with this pretty brown color today. There you have it. Makeup is done, amigas, y los veré más al ratito. I'm surprised to see this mixing toner pads, amigas, because it was pretty nice. Nunca he visto este washing face, amigas. Creo que es una marca japonesa, which I thought it was pretty cool. Anyways, moving on, amigas, I found this Innisfree oil cleanser, which I thought was pretty interesting. Nunca lo he visto, but I really liked it. Moving on, look how freaking cute this is. I like the packaging of this, amigos, from my iCoffee. And look at these adorable cups, amigas. Like, hello. Me encantaron demasiado los moñitos. Y mírenle como encontré cute gingerbread, pero obviamente no la necesito. Aquí encontré más vasos, amigas. And yeah, they were so cute. Encontré esto también. De hecho, ya tengo una, amigas. But esta es una nueva que nunca he visto. And I just thought it was really adorable. Y aquí había más vasos, which I thought it was pretty ugly. Moving on, amigas, look how freaking adorable this Michael Kors pouch is, which I thought it was pretty nice. Ya tienen sus bolsas disponible gift sets, and I thought it was pretty nice. Y nunca he visto this Torden packaging, which intrigued me because, hello, is this Korea? No. But look, amigas, I found a lot of good skincare stuff. Y también San Valentín. Ya estaban saliendo con cosas de San Valentín, which I was pretty surprised, but they were really cute. You guys, look how freaking adorable this headband is. Hello, me encantó demasiado, amigas. They had like a lot of cute stuff here at Ross, which I thought was really nice. We are back, amigas. So, first thing I wanted to show you guys is que I got from TJ Maxx. Hello. I got this cute little backrest pillow, amigas, con moñitos que me encantó demasiado. De hecho, ya la compré hace unos días, amigas, pero nunca se los enseñé. So, here apenas se lo estoy enseñando, but she's pretty. I thought she was very cute. Me encantó demasiado, amigas. Y si estaba un poquito costoso, no los voy a mentir, but valió la pena. And lastly that I got from TJ Maxx, amigas, is I got this cute little headband que me encantó demasiado. Like, tell me this is not the most cutest thing ever. Dejo se las voy a probar, amigas. This is actually really cute. Hello. That is how she looks, amigas. Me encanta demasiado cuando me quita el maquillaje o hago mi skincare, which I thought it was pretty cute. Y me encantó más el color, obviamente, amigas. It's pretty baby pink. And that is all for today's video, amiga. Ojalá si les gustó este video. Obviamente, no se lo vayan a olvidar. Suscribirse allá abajo. También dejen un like a este video, amiga. Vayan y siguen mis redes sociales, amigas. Así que los veré para mi siguiente viernes, amigas. Bye.